Salam kicau mania. Sudah lama ya kita tuh nggak pernah bermain dengan burung karena melihat kondisi pasar yang begitu peminat sepi, kemudian harga burung yang begitu jatuh. Saya memutuskan untuk berhenti untuk memelihara burung. Sampai semuanya saya jual itu. Saya labet, kenari, terus murai, semuanya saya jual. Terus sampai pada akhirnya saya punya kesibukan yang lain, yaitu bermain di videografi, membuat sebagai konten kreator di video klip ataupun film pendek. Nah, di tengah-tengah kesibukan itu saya di sebuah desa itu saya mendengar suara burung, kok bagus banget, ini suara burung apa ya. Nah, terus begitu saya lihat, saya dekati, ternyata burung itu burung terucukan. Nah, saya mulai tertarik, kok aku pengen meneh ngopeni manuk ya gitu. Saya memutuskan di pasar ya, di pasar Geneng itu ada namanya Pasar Kliwon. Saya datang ke sana itu kan ada keropyokan. Nah, yang pengen saya kenalkan yang ada di depan saya ini, karena saya sudah terbiasa beli burung pikatan ya dari hutan, baik itu dulu di murai, kemudian di cucak ijo, kapas tembak maupun cucak jenggot, itu kan saya belinya di muda hutan. Dan saya nggak kaget lagi bagaimana cara memelihara hewan-hewan yang dari muda hutan. Cuman ini yang serunya itu adalah burung terucuk. Saya belum pernah itu mempunyai atau memelihara burung terucuk. Nah, ini yang membuat saya tantangan gitu. Browsing di YouTube, saya lihat bagaimana memelihara burung terucuk itu macam-macam ya. Nah, langsung saja yang di depan saya ini adalah burung terucuk dari pikatan ya, dari hutan. Saya tertarik, saya melihat pada saat itu burungnya bondol, tidak punya ekor. Kemudian kosit banget, tanpa pikir panjang saya beli itu. Saya beli, saya rawat sampai rumah. Sekarang sudah berapa hari, sekitar 3 atau 4 harian. Masih kesit, bunyi juga jarang. Setelah itu saya tertarik dengan burung ini karena belinya di Pasar Kliwon. Saya beri nama dia Kliwon. Burung terucuk ini saya beri nama dia Kliwon. Nah, walaupun setelah saya tertarik membeli Kliwon ini, akhirnya saya beli lagi itu. Saya kasih nama Janu yang ada di dalam itu yang sudah bunyi. Itu mungkin nanti di konten berikutnya kita bahas satu persatu. Untuk saat ini saya pengen membahas dulu terkait dengan Kliwon ini. Nah, ini yang membuat saya tertarik di Kliwon ini. Burungnya itu unik, lucu. Terus saya belikan juga ring, saya pasang ring itu di kakinya. Terus kemudian karena kesit seperti itu, akhirnya bulunya terpaksa saya cabut, bulu sayap saya cabut. Terus saya lihat ternyata di ekor itu sudah mulai tumbuh. Kalau ekor itu memang dari beli memang nggak ada ekornya ini burung. Terus perawatannya saya nggak ingin membedakan, walaupun ini hanya burung terucukan yang notabene mungkin masih ada di beberapa tempat atau di desa, walaupun di desa saya sudah nggak ada burung terucukan. Tapi saya merawatnya ya sama seperti saya dulu merawat burung itu kan. Saya bersihin sangkarnya, saya mandikan, kemudian saya ganti makanannya, saya berikan. Nah, untuk metode perawatannya saya pengen mencoba dengan metode perawatan saya yang dulu saya terapkan di murai batu, kemudian cucak ijo. Bagaimana saya step by step. Yang pertama saya pengen benar-benar fokus di burung ini untuk penjinaan dulu. Nanti di step yang kedua baru saya pengen membuat burung ini bunyi. Kliwon. Ya, mudah-mudahan nanti di konten-konten berikutnya saya ingin membahas satu persatu bagaimana sih pemeliharaan Kliwon ini, apakah nanti saya berhasil ataupun gagal, baik menjinakannya atau mungkin membuat burung ini bisa berbunyi atau ngoceh, atau sampai nanti ya syukur-syukur alhamdulillah kalau misalkan Kliwon ini bisa gacor. Akan saya buatkan konten
perkembangan ya, perkembangan mungkin dari hari per hari atau minggu per minggu, yang jelas akan saya buatkan konten khusus untuk Kliwon.